Bwskangni Lok Sabha pore Tripura Motha chwngno wngwi thangnai. Zero wngwi thangnai. Lok Sabha bwskangni 24 Lok Sabha o Tripura Motha kwmai thangnai. Ang tini o kokno sai klang thangkha naidi. Nirok uansuk paidi takhuk bukhukrok. Moni bagwi ang sanani thango nirokno. Ei je nini tabo Tripura Motha rok tamo uansuk tongkha sai de man. Borok uansukmani karon wngkha Congress bai thangna hwnwi uansukmani. Kintu tabo Congress bai bo thangwi manliya borok. Karon tinta rajyo BJP sorkar nai paikha. Hingke tabo yang buya, yang buya, yang buya, yang buya wngwi tongkha. O nokha sakani borok mwnwi sokalai phai phuru Hare Krishna hwno. Borok khe Hare Krishna dol se, Hari bo lachak laya, Krishna bo lachak laya. BJP bo lachak laya, Congress bo lachak laya. Hai obostha, yang Tripura ni BJP bai IPFT ni khabano kunui tongkha, sitra hwnwi kok hamya saka, he, walainani mangsong saka, bulainani mangsong saka, Tripura ni IPFT BJP no hwnkhe, Delhi o hwnkhe memorandum twlangwi thango Great Tripura Land ni bagwi. A Great Tripura Land sano rinai central government. Aboni bagwi ang jotono no onurodh khaio, ei bwskangni uansukmung rokno chwng uansugwi jotono IPFT ni loge chwng phainani bagwi jotono koijao ang mwswk saino ani kokno mwthagwi.